Swijak koktwmani bisingtwi BJP ni Panchayat candidate Shakil Das ni nogo manjakha 297 bottle phekjaknai cough syrup tei 10 kg siddi kwran. Police thangmani ter manwi nokni kharwi thangkha Radhanagar Gram Panchayat ni 5 nong achukthaini 2 nong ward ni candidate Shakil Das. Donpurni yagulo haino hai koktwisal horo Radhanagar amchaio huijak koktwmani bisingtwi BJP ni Panchayat candidate Shakil Das ni nogo manjakha 297 bottle phekjaknai cough syrup tei 10 kg siddi kwran. Police thangmani ter manwi nokni kharwi thangkha Radhanagar Gram Panchayat ni 5 nong achukthaini 2 nong ward ni candidate Shakil Das. Koktwmao saimankha koktwisalo Biyarbari thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokpaimani South Tripura hangkorni Radhanagar amchaini khoroksa borokni nogo sokpaijak kwbangma marini bijra phekjaknai manwi hwnwi. Koktwma mankheno Bilonia bwkhakseni SDPO logio Bilonia bwkhakseni SDM, BSF, Biyarbari thana tei Rangamura outpost ni police rokno twlangwi Radhanagar Gram Panchayat ni Shakil Das ni nogo khlaikha raid. Raid khlaimani jorao bini nogo manjakha 297 bottle phekjaknai cough syrup tei 10 kg siddi kwran. Police thangmani ter manwi nokni kharwi thangkha Radhanagar Gram Panchayat ni 5 nong achukthaini 2 nong ward ni candidate Shakil Das. Bini sakao under section 20 clause B, clause 2, clause C oblique 21, clause C oblique 25 oblique 27 A oblique 29 NDPS Act kerongo naharjakha FIR. আমাদের 69 BSF এর কাছে খবর আসে যে দক্ষিণ রাধানগর মন্ত্রীটিলা শাকিল দাসের বাড়িতে কিছু নেশাজাতীয় দ্রব্য মজুদ আছে। সেই মোতাবেক আমরা পিয়ারবাড়ি থানা, রাঙ্গামুড়া আউটপোস্ট এবং ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষ এবং এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট সহকারে আমরা মন্ত্রীটিলা শাকিল দাসের বাড়িতে যাই এবং সেখানে স্থানীয় লোকজনদেরকে ডেকে ওনাদের সাহায্যেতে আমরা ওনার বাড়িতে তল্লাশি করি। ওনার বাড়িতে তল্লাশি করে আমরা 297 বোতল এসকফ এবং 10 কেজি গাঞ্জা উদ্ধার করি এবং এগুলো আমরা ঘটনাস্থলে সিজ করি। তো এই ঘটনায় আর কে কে জড়িত আছে আমরা এগুলো দেখছি। এই পরিপ্রেক্ষিতে আমরা পিয়ারবাড়ি থানাতে একটি এনডিপিএস ধারায় মামলা নিয়েছি এবং এগুলো তদন্ত করছি। Nokni kharjak Radhanagar Gram Panchayat ni 5 nong achukthaini 2 nong ward ni candidate Shakil Das no romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.